Dwi'n siŵr bod i wedi troi 5 o gloch i rywun sydd ddim yn gwisgo watch. Dwi'n siŵr faint dwi, ond newn ni gychwyn ta beth. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n falch i weld bod cymaint o'noch chi wedi dod prynhawn yma i'r cyfarfod blynyddol, ond wrth weld faint o swyddogion Eisteddfodau sydd ar y maes, mae'n biti nad oes rhagor wedi dod, ond mae pawb mor brysur ar wythnos y Steddfod. Mae gymaint o bethau i fynd i, felly dwi'n ddiolchgar iawn bod chi wedi troi lan ta beth. A gai estyn croeso cynnes i chi i'n cyfarfod blynyddol ni. Byddwn ni ddim yn cadw chi'n hir iawn, achos dwi'n gwybod bod rhai pobl eisiau dalgws ac eraill eisiau mynd i beth eraill sy'n digwydd ar y maes. Felly, diolch yn fawr iawn i chi. Oes yna ymddiheiriadau? Rhian. Oes yna unrhyw un arall yn ymddiheiro chi'n gwybod am? Nagos, diolch yn fawr iawn. Smydwn ni mlaen i'r llif 3 ar yr agenda, sef cofnodion y cyfarfod diwethaf. Nawr dwi'n sylweddoli bod chi wedi cael yr adroddiad blynyddol wrth o fewn heddiw. Mae cofnodion y cyfarfod diwethaf ar yr adroddiad. Dwi'n gwybod nad ydych chi wedi cael cyfle i edrych drosto fe, os da'n rhywun eisiau codi rhywbeth. Na, pawb yn hapus. Os byddwch chi yn edrych drosto fe a bod chi'n gweld bod chi eisiau codi rhywbeth, bydd modd i chi wneud ni falle yn ystod y cyfarfod neu gysylltu gyda ni eto. Bydd allwch chi danfon gair at Gwyn os byddwch chi eisiau codi rhywbeth yn ei drafod yn ein cyfarfod ni fel swyddogion os bydd angen trafod unrhyw beth. Os rwy'n y fodlon cynnig bod y cyfnodion fel eich chi'n gweld nhw yn yr adroddiad yn gofnod cywir o gyfarfod llynedd os gwelwch yn dda. Y bil yn cynnig, os yna rhywun yn eilio os gwelwch yn dda. Maria'n eilio, diolch yn fawr iawn i chi. Sylwadau byr gan y cadeirydd yn llif 5. Wel, dwi ddim yn mynd i ddweud llawer fan hyn, achos byddwch chi'n gweld cyflwyniadau digon loes ac aled i gyflwyno i ni, a falle dwi'n ni'n gwneud sylwadau byr ar ôl y cyflwyniad byddwn ni'n gweld nawr. A dwi'n reit ddiolchgar i'r ddau yma am y gwaith maen nhw'n wneud yn paratoi ni ar gyfer y cyfarfod blynyddol a'r holl bethau sydd yn digwydd ar ein stondin ni yn ystod yr wythnos. Ond gewch chi weld beth sydd gyda'r ddau yma i weid nawr yn weithgadeddau'r Gymdeithas a dathlu'iadau'r flwyddyn ddiwethaf. Felly, draw i chi llai. Rhan da, chi gyd yn clywed ni? O'n i'n meddwl, wedi cychwyn cael bingo bach yn rhan da. Ond, na, croeso mawr i chi a dichwarneg am y geiriau i'n agor o chi. Fe gychwynno ni, dwi'n meddwl, wrth fynd nôl blwyddyn gyda'r Dyn ni'n cael dyblacht mewn pnawn yma, gyfer oes sydd yna ond gweld yn gilydd dwywaith gwaith y flwyddyn a bod ni ar y ffôn bron bod dydd ydyn ni. Ydych blwyddyn yn ôl ta? Blwyddyn yn ôl, yn Rhygaron. Felly, nôl ar ddechrau mis Awst 2022, byddwn ni stondin dwbl fel arfer ar y maes yn Rhygaron, Eisteddfod Ceredigion. Dwi'n meddwl bod gallwch chi gweld o'r lluniau, os ydych chi'n cofio nôl i'r wythnos yna, oedd hi'n wythnos brysur iawn i ni ar y stondin. Oedd gyda ni lwyfan bach a system sain, felly oedd hi'n gyfle wedyn i gynnal pob math o weithdai a sesiynau cerddoriaeth, ambell i sgwrs, dyn ni ambell i barti bach yn perfformio, ambell i gôr. Felly oedd hi'n wythnos lawn iawn yn dod i air. Roedd, ac ar grafod y llynedd, ac o'n i'n falch iawn bod y pwyllgor wedi cytuno bod ni'n esblygu chydig bach a gwneud mwy o'r un fath o beth eleni, achos yn heimlad personol i ydi, os ydy gwaith y pasio pabell sy'n teimlo'n wag a dim bywyd yn yna.
Felly dwi'n meddwl bod yn eitha bwysig bod ni hefyd yn adlewyrchu y math o desynau a pynciau sy'n codi o Eisteddfodau. O leia bod y rhyw fath o ffenest siop. Bod yn elfen y brysurdeb yma. Gyda ni, dyna bwrw wrth i ni edrych yn ôl. Y cwestiwn mawr ydy nifer o Eisteddfodau. Felly, gawn ni edrych yn sydyn ar chydig bach o ystadegau, jyst i roi rhyw fath o syniad i chi, achos mae'n ofyd mawr, faint o Eisteddfodau sy'n cael eu cynnal, faint sydd wedi'n gadael ni, dwydwch, faint o Eisteddfodau newydd ac yn y blaen, ac yn y blaen. Felly, jyst i gael rhyw fath o ystadegau i chi fan hyn. Os ni'n edrych ar llynedd, dim ond 20 Eisteddfod gafon ni cynnal. Felly, mae unrhyw beth yn chi drafod grantiau gobeithio yn y dyfodol, oedd hwnna ddim yn gyfnod arbennig o lewyrchus oherwydd ni'n gwybod pam oherwydd Covid ac i sawl Eisteddfod bentro rhyw ffordd neu gilydd yn rhithiol, dweud y gwir, mi oedd hi'n gyfnod anodd iawn ar bawb. Ac ddechreuais i'n swydd pan nad oedd yna Eisteddfodau, bod o'r tudalen cen Eisteddfodau oedd hi'n wag. Felly, fan hynny wybod, doedd hi ddim yn neud da bryd hynny. Ac wrth gwrs mae hyn yn gyffredinol wir am nifer gymdeithasau sydd dal i wynebu herian. Ond, yn newyddion da, dyma fe dyn ni arni hyd yma rhwng Awst 22, os ni'n edrych ar y flwyddyn yma, gan dyna cyfarfod blynyddol i dathlu'i. Mae gan ni 82 o Eisteddfod wedi cael ei gynnal. Dyna ni'n disgwyl o gwmpas 110. Nawr, fi'n gweud o gwmpas, mae rhai o bosib yn cael ei cynnal, mae rhai yn dywedol iawn a dyn ni ddim yn clywed unrhyw beth gan ambell i gwylltio hyd yn oed wrth ffonio, e-bostio ac yn y blaen. A dwi'n sôn am ffonio ac e-bostio yn gyson felly. Felly, dyna newyddion da wneud ni arni hyn y byd, ond fe welwch chi bod yna ddeunaw yna wedi gohirio am sawl rheswm. Yn ysgrifennu ni bach yn mynd mewn munud, ond felly bod ni gynnydd o 62 Eisteddfodau. Felly, da ni'n trafod gyda fel y Llywodraeth, wrth gwrs, mae'n newyddion da bod ni'n gallu dangos cynnydd ac yn obeithio bod ni'n cyrraedd nôl i leoedd yn y blaen. Ac sy'n sleid bach arall i chi wedyn ni, dyma yr Eisteddfodau eleni o ran y flwyddyn galendar o dechrau Ionawr mlaen tan beth ni'n gobeithio fydd yn digwydd cyn diwedd Rhagfyr. A dyn ni'n meddwl bydd yna 85 Eisteddfod yn cael ei cynnal. Mae 13 wedi gohirio, a mae'n sawl rheswm yn hynny, ni'n gweld mae Mostyn yn hyn ar enghraifft. Ddim wedi gohirio, mae Eisteddfod Melin y Coed wedi symud i Chwefror blwyddyn nesaf. Felly, yn yr ystadegau ni, mae hynny'n un o'r Eisteddfod lle wedi disgwyl gweld benni. Felly, ddim twyllo ffigurau i hyn, a mae'n rhai, dyn ni dal ddim y gwybodaeth, a bydd rhaid i ni pan oedden ni yn mynd yn ôl i'n cartrefi, dechrau eto a gael wafu ffôn ac yn gysylltu. Ond da ni'n disgwyl egluro beth sy'n digwydd o 13 o'r Eisteddfod yma. O'r 13 sydd wedi gohirio. Yn newyddion da, mae yna 10 ohonyn nhw yn trafod ail sefydlu neu yn symud, fel ni'n sôn yn hyd-destun Melin y Coed, a rhai yn nhw a dim gwybodaeth eto, felly mae'n bach o waith cartref ar y ni'n wneud. Yn anffodus, mae yna 3 ohonyn nhw wedi dod i ben. Mae'n jyst i ddweud hynny, ond mae myddfau oherwydd Gweiledd wedi dod i ben, mae Abertawe wedi penderfynu dod i ben, a Chifeiron llynedd wrth nhw benderfynu na fydden nhw yn parhau. A wedyn ni, ond yn newyddion da, mae yna bosibilrwydd o 4 Eisteddfod wedi sefydlu o'r newydd. Neu ddim yn myriff i gormod, ac mae yna ffactorau eraill yn dylanwadu ar eu penderfyniadau nhw. Ond beth ni'n sôn am yn hen bentre enedigol i Rhosna Echwigol, gyda enghraifft. Wrth gwrs, mae yna heriau yn mynd i fod oherwydd fydd y Eisteddfod Genedlaethol yn mynd yna yn 2025. Felly, dyn ni weld sut mae pethau'n digwydd, ond yn bendant, dyna le dyn ni arni. O'r rhai Eisteddfodau sydd wedi dod i ben, neu sy'n bach yn dylwedog, yn gobeith ni yn yr hydref fydd ail gysylltu gyda nhw a gweld os oes yna fudiadau eraill fydda a diddordeb i gydweithio. Cymerwch yr enghraifft ac enghraifft ydy hyn yn unig, yn Rhydaman sydd yn wedi cynnal Eisteddfod ysbelbach. Fe wyddwn ni bod Merched y Wawr yn llwyddiannus iawn yn ardal. Fe wyddwn ni hefyd bod y Fenter Iaith llwyddiannus iawn yna. Felly tybed os allwn ni bod yn rhan o dynnu ambell i fudiad at ei gilydd, a gofyn y cwestiwn hoffech chi drefnu Eisteddfod.
Felly, hytrach bod ni'n colli a dweud dyna fe, mae wedi diflannu darfod megis ar y nid, fe awn ni ati i dod y pobl at ei gilydd a gweld os allwn ni sefydlu i'r dyfodol. Felly, dyna sefyllfa'r sefydliadau, felly dwi'n obeithiol iawn erbyn blwyddyn nesaf, a dwi'n meddwl mae hynny'n adrodd wrth chi beth ni wedi bod yn gwneud cyn i ni ddechrau trafod y dyfodol. Fe byddwn ni'n nôl ar lefel digon tebyg i lle oedden ni cyn y pandemig o leia. Bydd ddim nôl i'r lefel bydde Elis yn gallu crybwyll nôl 5 mlynedd yr 20 yn ôl wrth gwrs. Felly, o'n i mewn i gystadlaethau eraill, ie? Gystadlaethau, iawn. Felly, ni'n parhau i gydweithio gyda'r Eisteddfod Genedlaethol, gyda'r gystadleuaeth gorawl a perfformiad dan digri a trws yr ifanc eleni. Felly, dydd Sadwrn, nath y gystadleuaeth gyntaf ar y llwyfan yn y pafiliwn mawr oedd gystadleuaeth gorawl ni, Cymdeithas Eisteddfodau Cymru. Roedd yna 6 côr ar y llwyfan, oedd yn braf i weld, ac oedd hi'n dda gwybod hefyd bod nhw wedi cystadlu mewn, o leia 2 Eisteddfod leol yn ystod y flwyddyn i gyrraedd yna. Côr Eifionydd oedd yn ddigol, a côr Bian, sydd côr lleol yn dweud, côr leol? Ie. A Mae'r Marchan yn drydydd, siŵr bod chi wedi gweld y gystadleuaeth, oedd hi'n gystadleuaeth arbennig iawn. Felly mae'r gystadleuaeth yna'n parhau, ond mae'r geiriad yn newid... Fe fydd yn newid. Fydd yn newid ar gyfer y blwyddyn sy'n dod. Siŵr bod chi... Mae'r posteri ar gael ar y stondin ta beth, a mae'r wybodaeth hefyd yn sefloda. Ac fe geisio ni dyma blwyddyn nesaf hefyd, cysylltu â coren yn yw'n fath o'n credu hefyd, yn hytrach a bod ni yn gobeithio bod yna gorau yn cystadlu, achos dwi'n meddwl yn fod o bod na gorau. A gobeithio bod hwnna yn ei dro yn helpu Eisteddfodau ambell i Eisteddfod, dwi'n meddwl berthnasol i bob un wrth gwrs. A lecyn ni feddwl bod ni 8 yn cystadlu, neu 10 yn cystadlu eto blwyddyn nesaf ar ôl i llynedd. Felly, ond wrth gwrs, ni'n mewn trafodaeth y cystadlu yn swyddogion Eisteddfod Genedlaethol yn fi'n a hynny, felly mae'n yn parhau. Dywedodd chi hefyd i cefn ni, mae gen i gystadleuaeth perfformiad dan digri sydd eleni wedi dod i ben. Yn trafod reit, oedd 7 yn cystadlu yn llwyfan maes... Caffi maes dydd y blaen. Y safonau y ddechrau, bydd dipyn y drafod yn bod ys 2-2 blynedd a gyfeidio am ansawdd, cyfeiriad, perthnasedd, lleoliad ac yn y blaen. Felly, mi oedd y ystoloriaeth hynny, ond mae wedi dod i ben fel gartrenion ffurfiol rhwng ni o'r genedlaethol. Dwi ddim yn stopio unrhyw Eisteddfod wrth gwrs gynnal gystadleuaeth o ben rhestrau yn lleol. Ond wrth gwrs mae hwnna yn cael ei stopio gan gystadleuaeth newydd a mae'n sôn am hynny mewn munud. Mae hon y gystadleuaeth newydd ar gyfer y flwyddyn sy'n dod i ben nawr. Gystadleuaeth trws yr ifanc. Mae nifer o Eisteddfodau cynnal y gystadleuaeth yma yn flynyddol, felly fe benderfynwyd eleni i gynnal rhyw fath o, fel rhyw rowd derfynol i trws yr ifanc, lle oedd cyfle i Eisteddfodau anfon hyd at 3 darn wedi cymrydwyo gan y beirniad ar gyfer y gystadleuaeth yn yr Eisteddfod Genedlaethol yma, yn cynnwys yn eisiau i'r Eisteddfod leol wrth gwrs. Ac yn falch o dderbyn darnau gan 12 o'r Eisteddfodau. Gan obeithio wrth gwrs bydd hynna yn cynyddu tipyn blwyddyn nesaf. Achos mewn gwirionedd, dwi ddim yn adlewyrchu, os dwi'n iawn gwyn i ddweud, ond y 5 ar 20 neu gystadlu sef y chwilnogaeth, y drws yr ifanc. Felly, dyn ni'n gwybod ni da chi gellu'r gwell yn y blwyddyn cyntaf ni efo hynny. Ond fe fyddwn ni wrth gwrs yn cynnal hyn blwyddyn nesaf. A bydden nhw'n cyhoeddi enw'r enillydd yn y babell len dydd Gwener, felly pnawn dydd Gwener. Felly dyn ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn, i ni'n gwybod pwy sydd i ennill, ond... Os eisiau llwgur bobrwyo loes nawr. Beth bynnag, a beth fydd yn braf hefyd, un peth arall yn ni'n ceisio gwneud eleni hefyd o ran y Gymdeithas, ydy bod ni yn cael yn gweld mewn sawl lle ar y bryd. Felly, ni sôn am gystadleuaeth sydd ar y prif lwyfan ac yn y blaen. Ran y babell len yn rhagos yma, dyn ni wedyn yn gwahodd un o'r beirniad ar y nillid i ddod yn sondi ni wedyn am sgwrsfach
ac mae croeso bobl i ddod os oes yna dwsin yna, os yna 6 yna. Y modd ymeriad, fel ni'n gweud, ond mae'n braf bod ni o leia'n adlewyrchu beth sy'n mynd ymlaen yna. Ac o sôn am drws yr ifanc, gyda ni sesiwn bach o ddifyr iawn bore blaen gyda May Mac yn arfer sgwrs gyda rhai o millwyr cystadlaethau drws yr ifanc o rhai o'n Eisteddfodau. A bore fori fe fydd Ifar a Glyn yn hynny'n ail sesiwn yng Nghymru a ddech chi'n gweld enw y testyn Piers, Cai Thomas, Beici Ha Thomas, Erin Trystor a Levi Dafydd. Felly sgwrs digon anffurfiol ac sy'n cynnig fori, croeso chi rown i cefnogi nhw a dwi'n meddwl o'n i sgwrs hynod o ddifyr clywed profiad bardd llenor o brofiad yn sut oedd e'n gallu rhannu syniadau greadigol ac yn y blaen dylanwadol. Ond i dyma'r gystadleuaeth newydd ni'n sôn amdano felly mae rhai chi wedi darllen ac yn ymwybodol am nhw. Mae hwn eisiau yn rhaglen testynau Eisteddfod Genedlaethol yn Rhondda Cynon flwyddyn nesaf. Hon sy'n dysoddi o'n rhan i yn cydweithio gyda Eisteddfod Genedlaethol. A'r syniad sy'n cael ei fan hyn, ni wedi cael adwaith gan sawl Eisteddfod yn dweud bod hi'n anodd cyrraedd cynulleidfa o'r oed arbennig. Felly, dyn ni wedi canolbwyntio hwn am y tro i oedran 16 i 25 mlwydd oed. Ac yn edrych ar mae'r amod bod rhaid i gysadlu mewn 2 Eisteddfod leol, ac wrth gwrs mae rhaid i ni geisio perswadio Eisteddfodau i gynnal a chynnig hyn o'r rhan o'i testynau. Mae'n rhyw hanner dwsin y mwy wedi gwneud hyd yma. Mae'n mynd i fod yn bach yn dir sigledig am y flwyddyn gyntaf oherwydd amserlen, cyhoeddi a eleni, a mae hwn dyn ni ddim yn gyfarwydd o'r peth. Ond y bwriad ydy datblygu cyfres o sgriptau gwreiddiol yn syliedig ar waith cwmni mewn cymeriad am wneud y chymeriadau enwog o hanes Cymru. So, Owen Glyndŵr a Llanogwen ydy'r cyntaf. Ac yn wahanol i sgript lle mae rhaid glynu wrth bob cymal a sill a gair, y bwriad fan hyn ydy dehongliad ydy. Mae modd newid acen ac yn y blaen yn ôl yr unigolyn. Ac i'r rhai sydd wedi gweld 2 perfformiadau hyd yma sydd gen i ar y stondin, gyda ni Hedd Wyn y Pnawn, gyda ni Harry Lutes y dydd y blaen, a mae Dafydd ap Gwilym dydd Sul. Yna gen i glas yw yn y gystal chyri bach o fwrlwm ar y stondin. Felly ni'n wirio'n efo gobeithio bydd y bobl cystadlu, dysgu rhywbeth newydd sy'n berthnasol yn Gymru, dysgu grefft o fod ar lwyfan, sydd ddim yn bant yma'n gyda'r yna i ddehongliad dweud stori. Ond beth dwi'n wirio'n efo yn eitha'r syniad ydy, person bydd yn ennill flwyddyn nesaf, gyda'n gyfnod dreulio gyda dridiad gyda cwmni theatr mewn cymeriad, mwyn meithrin i profiad o sgriptio, actio, a gweld sut mae gweithdau perfformio yn digwydd. Felly, sy'n ni'n tybio, sy'n rhywun yn chweched drwyddo i gyfnod coleg ac awyd, datblygu gyrfa mewn byd a perfformio. Gobeithio fydd hwnna'n dwi'n gwyth. Felly mae gan ni tipyn o waith hefyd i gysylltu gyda peneithiau drama ac yn y blaen hefyd yn yr hydref. Mae'n newydd, mae'n ffres, dyn ni'n croesi'n dysau. Felly, jyst i'ch atgoffa chi, os ydych chi eisiau gweld i'r rhaid i chi sy'n gofyn maffia nes i hi'n uso grŵp, wel mae'n Neil Maffia, fydd yr actor, fydd yn perfformio Harry Lutes, dyna ni dydd Gwener yma am hanner o dyn. Wedyn, gyda ni gystadleuaeth nôl mis Mawrth, eleni, fel rhan o flwyddyn phen-blwydd y Gymdeithas yn 25 oed, gath y gystadleuaeth straeon eisteddfodau chynnal, gyda'r bwriad o rannu hanesion ac unrhyw atgofion eisteddfodol. Gath y straeon i gyd i cyhoeddi ar wefan Bro 360, ac oedd hi'n braf gallu cydweithio gyda nhw unwaith eto. Gath y stori fuddugol hefyd i chyhoeddi yn Hechrawn Golwg. Gath y wobr gyntaf i Gaerdydd i Hannah Roberts o Gaerdydd. Yr ail i Mostyn Jones fan hyn, Meryl y Coed, a'r trydydd i Annabel Thomas o Lanwrtyd. Ond fe'n chydig bach o Sion bod ni heb gael rhyw nifer fawr o straeon. Gyda ni rhyw 7-8, dwi'n meddwl, beth yna, chmod, oedd e'n
Oedd yn atyn bach o siomedig, oedd ystyried oedd wedi cael ei wneud ar y cyd gyda golwg Bro 365 a nynne. Falle oedd yn adeg y flwyddyn ac y fan, ond nath oedd yn dal dychymig gyda gwir fel ni wedi gobeithio, achos falle oedd wedi bod yn arwain at ryw gyfrol bach bod o straeon eclectic, ond dyna fe math. Y partneriaid ddim yn ysgollo'n gilydd, dyn ni wrth gwrs mynd tu allan i y prif partneriaid, ydy chi sy'n cynrychioli'r Eisteddfodau, ond y pobl sy'n yna rhiannu ni wedi grŵp hyrwyddo Cymraeg at sef Llywodraeth Cymru yn fach iawn bod ni wedi gallu cynnal sesiwn iawn o deddu pobl efo tystysgrifau bod yna. Mae'r Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol ni byddai'n sgwrs yn gyson efo nhw, a dwi'n siŵr eto os ni wedi rhoirio ffordd i fedru cydweithio gyda siaradwyr newydd y dysgwyr i'r dyfodol. Dwi'n meddwl yn hanfodol. Ddim o ran ni fel Cymdeithas gymryd, ond mae'n hanfodol sut ni'n edrych ymlaen a denu cynulleidfaoedd newydd i'r dyfodol. Sut mae pobl yn gallu bod rhan o gymuned o gwirfoddolwyr ac yn y blaen ac yn y blaen. Mae mentrau iaith, dwi'n meddwl, mae'n rhaid i ni edrych ar mentrau iaith yn y newidiadau wedi bod am personel, fyna gyda nhw'n ddiweddar, a dwi'n eitha hyderus fel ni fod yn trafod gyda mentrau iaith ar lefel cenedlaethol, ond hefyd yn lleol fan mentrau iaith yn y ddau rhigen o'n nhw, ond sy'n licio meddwl bod Eisteddfod yn lleol yn rhan o'i patrwm gwaith nhw hefyd yn rhywle. Ni sôn Bro 365. Y cymunedau digidol Cymru, mae hwnna'n rhan rhan fwyaf bobl yn ddim diddordeb o gwbl. Ond dyn ni yn perthyn i rhywbeth yn y cymunedau digidol Cymru, lle mae yna nifer frwydriadau yn gynnwys Merched y Wawr ac yn blaen sy'n gweld i'n bod yna dal o rôl i chwarae trwy wneud ambell beth yn digidol bob hyn a hyn. Felly dwi'n meddwl i'r dyfodol, bydd rhaid ni ystyried sut ni'n gwneud hynny. Mae'n enghreifftiau o ymarfer da yn digwydd yn rhif llais dyfodol. Llenyddiaeth Cymru, maen nhw'n cynnig grantiau dyn ni bob hyn a hyn. Ti cerdd, ni wedi bod yn gweithio gyda nhw'r grant, fyna rhywbeth on hold, fel ni'n gweud, tan blwyddyn nesaf. A dwi'n falch iawn i dweud, ni wedi meithrin perthynas newydd gyda Clybio Ffermwyr Ifanc Cymru. Achos dwi wedi clywed ni ôl yn gyson gan Megan a sawl un ohonoch chi, sy'n siomedig na dyw ffermwyr ifanc o bosib yn cymryd rhan yn Eisteddfodau yn lleol. Mae'n ddau beth ar wahan. Felly, fi gan ni sesiwn gan Clybio Ffermwyr Ifanc yn trafod enillwyr y Eisteddfod Genedlaethol nhw ar y stondin ni wrthos yma. Mae hwnna'n gam bach. A'r bwriad arall ydy, dyn ni'n mynd i drio crynhoi fesul siroedd yn arbennig i Clybio Ffermwyr Ifanc pa Eisteddfodau sy'n digwydd, a maen nhw'n mynd i gynnwys yn Maes yr Awl yn un newyddlen nhw hefyd. Ti'n bach cychwyn ydy hyn, a maen nhw wedi gofyn caniatâd i ddefnyddio'r enw Sgenti Dalent fel un o'i cystadlaethau nhw. Felly dwi'n gwybod mae wedi dod o fan hyn, ond mae'r ffaith bod ni'n siarad yr un math o iaith, dwi'n meddwl yr un math o bethau sy'n berthnasol gyda ni fyna. Wedyn, ti'n sôn am y Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol. Un o'r digwyddiadau gyda ni yn cydweithio gyda nhw oedd noson ar-lein, Nadolig, cwis dysgwyr oedd hwn. Nath hwn digwydd nôl yn mis Rhagfyr, a mae'r ail flwyddyn yna. Just noson bach hwylus, cwis bach, gyda ni gysylltiad limerick, a Sian Coffi'n beirniadu, a nath i glip fideo bach i ni o'r beirniadau, sydd yna'n rhyw beth bach ysgafn o'n dod e. A hefyd, perfformiad byw wedyn gan Delwyn Sion o'r gan hyfryd un seren. Fe fi'n noson bach hwylus, chod, gyda ni rhyw, wel, chi'n gweld yr llun fyna rhyw 30 o wahanol bobl di ymuno gyda ni. A gyda ni adborth bach digon positif. Pobl di mwynhau. Allwn ni wneud hyn am beth, ond eisiau gweld sut allwn ni adeiladu ar hyn ar y felly stad. Achos beth sydd wedi bod yn dda fe ni, mae un Eisteddfod dysgwyr wedi cael ei gynnal yn ardal Wrecsam fe ni, yn Gogledd Ddwyrain. Mae yna Eisteddfodau eraill sydd ddim wedi ailgydio ni eto, mae un yn sôn a cyfgabl ysgrifennu ar de. Dwi'n bod yn rhywbeth ni'n neud eto blwyddyn nesaf, gyda mae cystadlaethau nhw'n twtch bach wahanol yn rhan cynnwys hefyd. Ac wedyn, yn gysylltu yn gan y rhan bach yma, lle dyn ni'n
sôn am sut i ni defnyddio cyfryngau cymdeithasol, deunydd fel Eisteddfodau, jyst ar gyfer hyrwyddo beth i ni'n wneud, beth mae'r Eisteddfodau'n wneud, ffyrdd i ni'n rhannu gwybodaeth yma. Felly ni'n defnyddio, wrth gwrs, fel wedi sydd cyfryngau cymdeithasol, Facebook, lle ar hyn o bryd, wel, pam wnaethon ni'r nodiadau yma, oedd gyda ni 2,800 o ddilynwyr. Twitter, neu fel mae'n nawr yn cael ei adnabod, X, dros 1,000 o ddilynwyr yn fanna hefyd. Ac ers mis Chwefror, mae gyda ni gyfri Instagram, ac tro diwetha nes i edrych, oedd gyda ni 118 o ddilynwyr, a dim ond ers mis Chwefror yw hwnna. Felly mae'r tri cyfrwng yn jyst ffordd am ddim o gael y gwybodaeth allan yna, hyrwyddo digwyddiadau, unrhyw beth sy'n gysylltiedig â gwaith Eisteddfodau lleol a'n gwaith ni fel Cymdeithas. Ni jyst yn ffeindio mae'n ffordd rhwydd iawn o gyfathrebu i cael tipyn o ymateb a mae nifer y dilynwyr a bobl sy'n hoffi pethau ni yn cynyddu o wythnos i wythnos. Mae cyfryngau torfol wrth gwrs yn bwysig. Dyn ni rhywbeth i gyd yn llwyddo gael sawl stori ongl ar radio Theledu, gyda naw da, mewn papurau radio a Theledu. Mae Megan wedi bod ar Theledu wrth hon yn barod i gael sawl sylw ar ôl cael ei chyweld a chywiro Tudur Owen. And live to tell the tale, sy'n gret. A wedyn oedd ni gyda Gary Owen y bore yma, dilyn am y sgwrs o sylwadau gan Elis a Gron o felly. Felly mae'n beth da bod ni gysylltiad da gyda cyfryngau a wnaeth hynny barhau, dwi'n gobeithio'r dyfodol. Mi sôn yn sydyn, a dwi'n gwybod i chwarae'r enghraifft fel dweud y gwir, achos mae'n un o'n heriau i'r dyfodol ydy, wrth gwrs, gwaithod yn Eisteddfod draddodiadol ni, a sut bynnag mae hwnna'n esblygu yn ôl anghenion cymunedau. Beth sy'n gallu cael ei wneud ar draws yn gilydd trwy weithio mewn undeb yn nerth. Ond hefyd dwi'n meddwl gyda ni hefyd edrych ar gyfer cynulleidfa T1T4 mawr. Nawr, fe all llifon fan hyn er enghraifft sôn dipyn am lwyddiant yn Ynys Môn a ffordd maen nhw wedi gweithio gyda cwmni cyfathrebu lleol i ddarlledu Eisteddfod yn llwyddiannus iawn y platfform Facebook ac yn y blaen. Beth o'ch ffigurau chi, ti'n gofio? 5,000 bydde? Rwy'n 5,000 o bobl yn gwylio. Felly, i bobl sy'n amheus ac ofn y dechnoleg, ac wrth gwrs mae'n y gost, mae'n oblygiadau. Os dim yn medd, mae'n rhaid gweithio mewn ffordd arall. Ond dwi'n mynd i tynnu i ffwrdd oddi wrth y neuadd yn y lle cyntaf, ychwanegu mae. Os ti'n meddwl bod yna 5,000 o bobl wedi gwylio Eisteddfod, mae hwnna'n ffantastig yn dweud. Weithio si gyda criw drwy platfform o'r enw Cymru FM, Maci G, bod y trais gyfadwyr iawn yn Radio Gymru. Wnaethon ni arbrofi yn Eisteddfod Caerdydd, ac wrth gwrs mae Eisteddfod Caerdydd pryn wedi cael dechrau achos o fi o'r Covid, ond dyma'r ail Eisteddfod gael ei chynnal. A'r teimlad o gynnar ni oedd beth betawn ni yn gwahodd Cylch Merched Dosbarth, sydd ddim o reidrwydd a diddordeb yn Eisteddfod, ond mae lle bod yn diddordeb i fod yn rhan o dîm i gyflwyno o'r Eisteddfod. Ond o'n i'n eisiau creu hwb o Gwynfryn rhiannol newydd i sioi nhw i bod pwrpas oedd hwn i lenwi rhwng y petia. Felly wnaethon ni gynnal cyfres o weithiau gyda cynrychiolaeth o 2 ysgol uwchradd, rwy'n 15 ohonyn nhw, wnaethon ni hyfforddiant. Ac ar y diwrnod wnaethon nhw'n rhedeg am dros 8 awr a hanner. O ran llwyddiant, bod mae'n iawn, ydy 400 a hanner wedi mynychu Eisteddfod i hun yn ystod i cicio mewn ac allan, ond bod yna rhyw 600-700 wedi gwrando adre. So sydyn, dyn ni wedi dyfru cynulleidfa ond yn le wella, dyn ni'n dysgu'n gwersi a fe fyddwn ni'n ail weithredu hyn. Tro nesaf, mae'n cydweithredu gyda'r menter iaith yn lleol, achos maen nhw wedi noddi'r beth yn ni. Felly, mae'n dibynnu ar anghenion pobl, dwi ddim yn addas i bobl. Ond falle bod yna rhywbeth yn ystyried i dyfodol, os ydyn ni'n sydyn i ymestyn cynulleidfaoedd, fe allai hynny olygu, dwi'n meddwl, i ddysgu Caerdydd flwyddyn nesaf,
Mae pawb yn dweud bod popeth yn mynd i gael dydd gyntaf, ond dwi'n meddwl sydd fod yn tuedd y glan ar y funud gyda'r ffigurau gwylio, os eisiau cystadleuodd. Ond mae'n y potensial i ni hefyd gael yn cwmwyd beth trwy greu hysbysebion bach-bachog sy'n cyd-fynd gyda'r rhaglen, os oes gennych chi ffigi lleol yn y rhaglen, os yw'n rhestyn y Dewch i J.J. Jones i gydd ar ei oren yn y ddefod, sy'n rhestyn mae chi'n wneud y felly. Dwi'n mynd i sgipio'r un nesaf yma. Eleni? Wel, nath rhai o'n chi'n meddwl cael cyfle i glywed y clip radio Caerdydd na, do, gyda ni ddau gyfarfod yn y gogledd nôl yn mis Ebrill. Rhyw fath o ail gychwyn yr hen gyfarfodydd sirol oedd y gwiriad fan hyn. Felly fe gynalion ni un cyfarfod yn Gricieth ar gyfer Eisteddfodau'r gogledd orllewin ac un arall yn Llanrwst ar gyfer y gogledd ddwyrain. Y bwriad wrth gwrs yw cynnal yw trefnu rhagor o gyfarfodydd ar gyfer y de a'r canolbarth cyn diwedd y flwyddyn. Ie, y flwyddyn ariannol. Ie, felly cyn mis Mawrth, flwyddyn nesaf. Felly, gyda ni ryw gasgliad o faint Eisteddfodau wedi ymuno â ni. Ond gyda chlywed, eang yn Nigaeth, chydig bach llai yn Llanrwst, ond dwi'n teimlo gyda ni sgwrs bach da, ac oedd yn ffordd da o gychwyn rhywbeth sydd eisiau i ddatblygu mellach, a mae'n dod y pobl ynghyd. Rwy'n ni glywed barn, rwy'n ni gwrdd â pobl hefyd. A cyfleu'r Eisteddfodau hefyd i siarad â'i gilydd, chod a tynnu'r profiadau i gilydd, trafod syniadau ac yn y blaen. Ar gyfer y ddwy noson yna, byddwn ni gynhyrchu pamffled bach newydd, neu ar gael ar y stondin os ydych chi eisiau gweld copi. Jyst yn crynhoi beth i ni fel Cymdeithas yn cynnig. Byddwn ni hefyd rhyw ddiweddaru chydig bach ar rhai o'r cynllawiau sydd ar gael ar y wefan. Felly dyn ni ddim yn argraffu heini, maen nhw ar gael i lawrlwytho o'r wefan yn ddigon hawdd. Wedyn wrth gwrs, mae Eisteddfodau dal i fod yn dyn ni'n teimlo'n arf pwysig iawn i gyfathrebu gyda unrhyw un sydd yn ddiddori yn y byd eisteddfodol. Byddwn ni gynhyrchu 4 rhifyn fel arfer yn ystod y flwyddyn. A gobeithio bod chi'n cytuno bod e'n llawn newyddion, rhyw straeon bach, gwybodaeth perthnasol, ac wrth gwrs y darn felly pwysica ydy'r canlyniadau a'r lluniau yn y tudalennau canol sy'n adlewyrchu holl fwrlwm yr Eisteddfodau lleol, ac wrth gwrs y calendar ar y cefn. Ie, nawr ten, y calendar ar y cefn. Da ni wedi pechu yn y gorffennol, mae rhywun wedi bethau chi ddim cynnwys yn y Eisteddfod i yn y calendar. Os ydyn ni ddim yn gwybod amdano dda, allwn ni ddim i gynnwys e. Felly, petai ni'n dweud bod Eisteddfod a Pyrcwm Twrch yn digwydd yn dachwedd yr ail yr 20, wel, ni'n eisiau celwydd ffaith. Felly, yn y ffôn, cysylltwch hynny, dyna beth ni eisiau efo. Gwneud yn bywyd, ddim yn ein bywyd i'n haws, ond mae helpu gyfydd ydyn ni'n mynd gwirionedd. Felly, dysgu chi beth honno, llynedd, beth bynnag. A wedyn, dyn ni hefyd yn defnyddio yn achlysurol i bobl sydd ag ebyst ac yn y blaen. Rwy'n damwyd ar y stryd, os ni eisiau cyfathrebu sawl beth, dyn ni deddol roi mewn grynhoi mewn e-bost ar bydd Eisteddfodau. Dwi'n gwybod sawl ni'n ddechrau sôn am pwysigrwydd ni geisio ymweld ac Eisteddfodau, os ydy bod pawb o phopeth, wrth gwrs, a pechu, wrth gwrs, ond wyt ti wedi bod yn gwrs yn agor yma? Digwydd bod yn Dyma rhai Eisteddfodau dyn ni ddim weld. Fe cyn i cymryd ar y cyfle hefyd, i ddiolch i Lois oherwydd amgylchiadau personol ac i'r pwyllgor hefyd. Bethau sydd yn Eisteddfod yr Urdd eleni. Mae'n gyfnod heriol i fi'n bersonol, ond fe nath Lois gymryd yr arwydd a gweithio dwywaith y galetach yn sefydlu bod gynnu ni le lliwgar adyniadol a faes y gwirfoddolwyr, felly y cyn defnodi yn ei gyhoeddus nawr, ni wedi siarad am beth o blaen. A
A dwi'n meddwl o beth ni'n gweld o'r lluniau ar bwrdd fydd yn lluniau oes? Do, bydd yn wythnos braf iawn, dim jyst braf o ran y tywydd, ond braf o ran yr awyrgylch a'r naws o ddyrnu ar y stondin. I rhaid o'ch chi fi o draw i'r maes yn Llanymddyfri, wnaethon ni galw arbrawf bach leni o defnyddio caban pren yn lle stondin arferol, ac arbrawf o ni, ac o'n i'n ddim cweit yn siŵr beth i ddisgwyl, ond yn hanner meddwl byddwn ni'n fel rhyw gwt werthu hufen iân neu rhywbeth, rhyw hatch bach yna, oedd e'n gret, oedd e'n llwyddiant yn i'n meddwl, oedd e'n jyst yn teimlo'n braf, ac oedd e'n siwtio'r pwrpas ei dim, achos o'n i ddim yn cynnal rhyw weithgareddau fel ni'n neud yn y genedlaethol, ond mi oedd gyda ni gystadleuaeth a cyfle i ddod mewn i gasglu rhaglenni a cael ymwneud i sgwrs. Felly oedd e'n lwyddiant. Reit, ymlaen yn sydyn ar ddim yn bod amser. Mae ystynedd ni ddansio'n gwefan newydd ar y dot Cymru, ac mae gynnu gyfeiriadau e-bost sydd hefyd bellach yn @eisteddfodau.cymru yn lle .org. Fydd yr hen gyfeiriad yn dod i ben eleni, achos ni'n drydalu post cynnal doedd teip o safle. I rhai at sydd yn edrych wefan, dyn ni'n cael ymateb da gan bobl yn symlach yn ddanach y da gwaith i wneud arno fe. Ond mae rhestr eisteddfodau, rhywun yn gofyn i fi ddoi, wel, os oes dim PDF hynna, lle mae'r testunau? Wel, yn syml, dyn ni'n mynd i dderbyn eto, achos mae'n agos yn cynnwys y wybodaeth o fewn cwbl o ddyddiau oriau gan amlaf o'i derbyn nhw. Ac un datblygiad, os eisiau fynd yna, mae gen i rhywbeth sy'n heb cweit i gwblhau, ond mae gen i fap bellach o Eisteddfodau Cymru. Ydych chi'n gallu zoomio mewn iddo fe, ac os chi'n clicio arno fe, mae'n dweud enw'r Eisteddfod, enw'r cyswllt, ac os chi'n clicio ar y gyfeiriad e-bost, mae hwn yn cymryd chi e-bost yn automatig. Ar hyn o bryd, mae'r map Google ydy, a dwi ddim yn Gymraeg, ond fydd hwnna'n cael ei drysio a'i newid yn yr wythnosau nesaf. Felly rhyw work in progress, a gobeithio wedyn allwn ni wneud yn wybodaeth, jyst yn mwyn dangos lle mae Eisteddfodau yn cael ei gynnal. Iawn, gwasanaeth dylunio, wrth gwrs, ni'n dal i gynnig gwasanaeth yma am ddim i Eisteddfodau. Leni nath tua, dwi'n meddwl o gwmpas rhyw 15 o Eisteddfodau gymryfantes o'r gwasanaeth. Dwi wedi bod yn creu posteri, tystysgrifau, wedyn ambell i raglen, rhai enghreifftiau sydd ar y sgrin tu ôl i ni fan hyn. Mae jyst yn falle hwyluso pethau i'r Steddfod. Felly, plis os nad chi'n defnyddio'r gwasanaeth, defnyddiwch ni, os ni'n gallu bod o help. Dyna'r pwrpas. Ac yn gwrs, os ti'n mynd i wneud o, mae gen i dal, dyn ni'n hanner ffordd drwy'r wythnos eto, mae dal lot o bethau ddigwydd ar y stondin ni hefyd wythnos. Diolch y dathlu ydy un o'r pethau pwysig dwi'n credu hefyd, ac gyda ni sesiwn arbrawf oedd eto symud elfen o gyflwyno tystysgrifau i bobl sydd wedi gwneud cyfraniad arbennig i'w cymunedau o leia 15 mlynedd, ond dwi'n siŵr bod ni'n sôn am ddegawdau yn fwy na hynny. Felly, ni'n fach iawn, a mae Megan eisiau wedi diolch i'r Llywodraeth am fod yn gartref i'r seren o'n i fach yn y bore yma. A dyma'r wyneber 220 o bobl gafodd i amrydeddu y bore yma, a 19 ohonyn nhw wedi mynychu a rhai nhw yn hynod o hapus i ddod gyda'i teuluoedd ac yn fan. Felly, mae'n braf iawn i gweld pobl, a bod ni'n gallu cydnabod rhywbeth gyda rhywbeth syml a thysysgrif. A dyn ni, hwnna. Dyn ni yn wedi sôn, wrth gwrs, ydy Megan yn sôn am hwn? Na, da i'n sôn. Ie, Megan yn sôn am hwn. Wel, dwi'n siŵr bod ni'n ddiolchgar iawn i Lois ac i Aled. Oedd ddim eisiau i fi wneud sylwadau, achos byddwn ni ddim ond yn ail dweud beth byddai'r ddau hyn yn ei ddweud. Ond dwi'n siŵr bod ni'n falch iawn bod gyda ni ddau swyddog sydd mor weithgar, achos un swydd yw'r pwynt y ddau yn nhw, rhan amser i nhw, ond maen nhw'n gweithio'n galed iawn bydd y Gymdeithas ac hefyd bydd yr Eisteddfodau lleol.
Mae'r ddau o'n nhw mor gydwybodol yn ei gwaith, a dwi eisiau chi roi clap arbennig iddo nhw. Nath Aled sôn bod e wedi cael cyfnod eitha caled yn ystod y misoedd diwetha yma, a dyn ni yn falch iawn bod pethau yn gwella, ond dyn ni'n ddiolchgar hefyd i Sian a ddaeth Sian Croft y cyn swyddog gyda ni, dath i helpu Lois yn Eisteddfod yr eleni gan bod Aled yn methu. Ond i ni'n dymuno'n dda i Meinir ac i Aled wrth gwrs, gan obeithio fydd i pethau a bydd na bach o eleni ar ddiwedd pob dim fydd o'n hwch da ni hefyd. Yn dilyn beth gwelwch chi ar y PowerPoint nawr ar y adroddiadau gaethon ni gan y ddau, ond ych chi eisiau holi rhywbeth neu ddysech chi weld rhywbeth yn digwydd neu bod y swyddogion yn eich helpu chi, os rhywbeth ddysech chi drafod ma'ch cyfle chi nawr. Pawb digon hapus? Wel, chi'n gwybod i cyfeiriad nhw ar e-bost a chi ffôn, os chi eisiau cysylltu, maen nhw na i chi. Felly, diolch yn fawr iawn i chi unwaith eto. Dwi eisiau cydnabod hefyd y gwaith mae Gwyn yn sgrifennydd ni fel Cymdeithas yn ei wneud gydol y flwyddyn. Mae fe'n dod i'r pwyllgorau, mae fe'n cymryd cyfnodion o fewn tridiau, bydda i'n derbyn y cyfnodion ac yn derbyn nhw a popeth yn iawn. Felly, diolch i chi hefyd Gwyn am y gwaith ar y chi. Mae gennym ni bwyllgor hefyd sydd yn cwrdd nawr ac yn y man yn Aberystwyth. Dyn ni ddiolchgar iawn i bawb sydd yn teithio yn aelodau o'r pwyllgor. Dwi eisiau diolch i Bill fel is-gadeirydd gyda ni hefyd. I ni'n cydweithio fel swyddogion gwirfoddol, Gwyn, fi, Bill a phawb arall sydd yn dod i'r pwyllgorau yma. Felly diolch yn fawr i chi hefyd am eich gwaith. A troi sôn am rhai o swyddogion sydd gyda ni. Yn anffodus, mae Gareth yn trysorydd ni wedi ymddeol fel rheolwr banc, ond mae fe yn gweithio yn rhan amser i fhen-blwydd Cymru, Undeb Fhen-blwydd Cymru. A yn anffodus oedd e'n goffo gweithio heddi, ond mae'r adroddiad blynyddol ariannol yn eich adroddiad blynyddol chi. Dwi eisiau rhywun i gynnig bod nhw yn gofnod cywir a bod chi'n olw'n derbyn yr adroddiad ariannol hefyd fel y maen nhw. Rwy'n yn cynnig, Elis Gwyn yn cynnig os yna rhywun yn eilio os gwelwch yn dda. Mostyn yn eilio, diolch yn fawr iawn. A wrth sôn am yr adroddiad blynyddol, dyn ni'n ffodus iawn bod ni'n cael arian o ddiw'r Llywodraeth Cymru. Llynedd ar ôl tipyn o waith cartre rhwngto ni fel swyddogion, gaethon ni 10,000 yn fwy gan y Llywodraeth, ond hyd yn hyn mae'r 10,000 yna mynd yn go-gyflym hefyd, achos mae costau wedi codi o ran pob peth ar graffu, pob peth sydd yn neud dod i'r Steddfod Genedlaethol, mynd i'r Urdd, mae pob peth yn codi o ran cost. Ond i ni ddiolchgar iawn i'r Llywodraeth. Ni'n ddiolchgar iawn hefyd bod cwmni Elfyn Thomas wedi noddi yn raffl ni ers blynydde a'r newyddion da, ges i neges o ddiwedd Elfyn wrthos diwetha yn nodi bod e'n fodlon noddi ni eto yn y flwyddyn nesaf. A wrth sôn am yr raffl wrth gwrs, sy'n ei ddiolchgar iawn bod chi fel swyddogion Eisteddfodau yn cymryd y tocynnau'r raffl a cael aelodau eich pwyllgorau chi i werthu nhw. Ac mae hwn yn ffordd rhwydd iawn i chi fel swyddogion Eisteddfodau i wneud arian ar gyfer eich Eisteddfodau lleol. A dyn ni'n cael 20 punt hefyd oddi wrth bob pwyllgor sydd wedi gwerthu. Felly ni'n ddiolchgar iawn i bawb
sydd yn cymryd y tocynnau'r dathlu. Dwi eisiau sôn hefyd am aelodaeth y Gymdeithas. Nawr, yn anffodus, mae'r rhai ohonoch chi fel swyddogion yn dal i ddanfon 15 i ni fel tal aelodaeth. Mae'r tal aelodaeth wedi codi ers sawl blwyddyn i 20 pint. Dych chi ddim wedi newid eich direct debit neu ffordd bynnag dych chi'n gwneud y trwy'r banc i 20 pint. Dwi'n yn siŵr pa eisteddfodau sydd heb wneud, ond byddwn ni'n ddiolchgar iawn sech chi yn newid am codi fe i 20 pint. Bod ni'n cael ei ariannu gan y Llywodraeth, i ni fod i godi chydig o arian yn hunain. A wrth cael y tal aelodaeth a'r tal 20 pint yma o raffl, ni yn medru codi tamau bach o arian yn hunain mwyn cyferbyn a beth ni'n gael oddi wrth y Llywodraeth. So nhw'n ymbil ar bawb i dalu'r tal aelodaeth a hefyd gwerthu'r tocynnau'r raffl. Felly ni wedi derbyn yr adroddiad blynyddol ariannol, dwi'n ddiolchgar iawn yn hynny. Felly dwi'n symud mlaen i rhif 8 ar yr agenda, sef ethol swyddogion. Dwi'n mynd i eistedd lawr nawr a dwi'n mynd i ofyn i Mostyn i ddod i gymryd y gader am ychydig tra bod ni'n cael gweld beth sy'n digwydd o ran y swyddogion. Os ydych chi'r llwyfan os ydych chi'n gweld yna. O'ch glach iddo fe. Oedd ni'n obeithiol iawn yn gwrando ar y cyflwyniad. Nid yn unig ydy'r Eisteddfodau wedi ailgyddiad, da ni'n swyddogion sy'n dallt y heriau ac yn cynnig datrysiadau, ond hefyd da ni fod pwyllgor gwaith obeithiol iawn. A mae yna un diolch pwysig iawn da ni'n mynd i clywed heddiw, a diolch i Megan. Megan yn asgwrn cefn i'r Gymdeithas. Diolch o galon eich yn bob dim da chi'n neud. Ar y nodyn yna, gai ofyn oes na enwebiad ar gyfer cadeirydd os gwelwch yna. Yna gynnig bod Megan yn aros yn gadeirydd. Oes rhywun yn eilio? Oes yna Hifon yn eilio. Oes na enw arall? Na, felly pawb o blaid Megan yn gadeirydd. Diolch yn fawr Megan. Da chi fodlon i ddod yn ôl i cario ymlaen efo'ch gwaith a gadeirydd y Gymdeithas. Diolch yn fawr iawn, Megan. Wel, dwi'n siŵr dwi'n ddiolchgar iawn i chi gyd am eich ffydd yndau. Mae wedi bod yn gyfnod eitha caled, ond eto dwi'n mwynhau'r gwaith hyn. Diolch yn fawr iawn i chi. Bill, gai ofyn yn swyddogol, dych chi'n fod o'n sefyll fel is-dyrierydd unwaith eto? Diolch yn fawr. Dwi'n gwybod, mae Bill bob amser pen arall y ffôn, neu os yw Aled a Lois eisiau rhywbeth, maen nhw'n gwybod bod nhw'n lle codi'r ffôn yn hawdd iawn ato ni. A dwi'n ei ddiolchgar iawn i chi, Bill, am bopeth fel wedys yn gynharach. Dwi'n gwybod bod Gareth hefyd yn fod yn aros fel trysorydd. Mae fe'n berson prysur iawn, mae fe'n drysorydd i 15 o sefydliadau. Fel bank manager cynt, mae pawb eisiau fe. Felly dwi'n ddiolchgar iawn i Gareth hefyd, a dwi'n mor ffodus bod yn byw mor agos i Aberystwyth. Os bod eisiau cofnodi checien y beth bynnag, i ni lle galw ar ein gilydd yn rhwydd iawn. Dim gwaith hawdd i'w fod yn drysorydd, yn enwedig yn chi'n cael arian oddi wrth y Llywodraeth ac yn gyffredin'n canllawiau eitha llifn am y troeth, ond ni'n ddiolchgar iawn iddo fe. Mr. Ysgrifennydd, ydych chi'n fod o'n sefyll? Sneb wedi gweld yn nodio i ben, ydych chi? Fel un oedd yn neud. Diolch yn fawr iawn. Ein ni ddiolchgar iawn i Gwyn, fel o'n i'n gweud yn gynharach, a mae gwraig gra ti'n ôl iddo fe hefyd, sydd yn anffodus
yn sâl heddiw, so mae'n methu bod gyda ni. Os unrhyw fater arall o bwys? Nag oes? Dwi'n mynd i ofyn nawr i Elis Wyn i ddod ymlaen. Na i sôn am y peth eraill wedyn. O reit. Sgynnon ni ddim lot o amser ar ôl i gael yn anffodus, Elis. Na, dwi'n gwaniad gen i. Dwi'n reit fan o ddod yn gwybod. Na ni, na i jyst sôn. Ie, ond i'n gwybod o mae'r amser yn mynd lan. Dyn ni'n dathlu hanner can mlynedd eleni, hanner cant, 520 mlynedd. Mae'n rwg o fi. Na. Mae'n gron yn un o'r gwirfoddolwyr, da ni'n cael lai gron. Ond Elis Wyn a Gron, fe geithon nhw trafodaeth gyda Gary Owen ar yn stondin ni yn gynharach yn yr wythnos. A oedd e'n trafodaeth arbennig a gweud y gwir. Ond allwn ni byth a sôn yn y ddau yma, heb sôn am Aled Lloyd Davies. Oedd Aled gyda ni yn y cychwyn a'i freuddwyd oedd y Gymdeithas yma. Ac cof am Aled, mi fydda i lawr yn yr wyr gerddant a'n swyddogion ni, a falle bydd bil gyda ni hefyd. Byddwn ni'n cyflwyno ar ran y Gymdeithas tlws coffa i'r wyr gerddant. Byddwn ni'n cyflwyno fe yn Nghaerdydd eleni, ond bydd yr enillydd yn ennill y tlws yn yr wyr gerddant yn yr wythfrig y flwyddyn nesaf, gan bod yn yr wythfrig a cofiant i Aled fydd yr wyr gerddant hynny. A dwi'n eitha falch bod ni'n medru wneud hynny. Mae yna tlws yn Eisteddfod Genedlaethol yn barod cof am Aled, ond fe fyddwn ni fel Cymdeithas hefyd yn ei gofio fe gyda balchder am y gwaith nath i gychwyn y Gymdeithas yma. Ond yn mis Hydref, dyn ni'n mynd i gael penwythnos phen-blwydd. Ar y nos Wener, byddwn ni'n cynnal pryd o drafod. A bydd Elin Jones, sef llywydd y Senedd, yn dod gyda ato ni i siarad, achos sawl blwyddyn nôl bellach, amser oedd y Gymdeithas, a dim arian, a methu cael arian o unlle, nath Elin i drefnu cyfarfod gyda Leighton Andrews, fe oedd swyddog dros y Gymraeg a'r addysg a pethau ar y pryd. A Hugh Edwards yn cyn-drysorydd ni a finne lawr gyda Elin Jones a Paul Davies o Sir Benfro i gwrdd â Leighton Andrews yng Nghaerdydd a gofyn a lle ni cael arian oddi wrth y Llywodraeth. A trwy lwc o bendith fe geithon ni'r arian a dyn ni'n dal wedi cael yr arian hynny, mae wedi parhau. Ond i ni'n draf i'r uchgar i Elin a Paul am y gwaith wnaethon nhw ar yr adeg hynny ar yr rhannu. Felly o'n i'n teimlo bod e'n bwysig iawn bod Elin yn cael dod nôl yn rai gwadd i ni ar nos Wener yr 20 o Hydref yng Ngwesty'r Marine yn Aberystwyth, a wedyn bydd adloniant ar y noson hefyd. Bydd Aled Wyn Davies gyda ni, sef enillydd cyntaf ysgoloriaeth y Gymdeithas, a bydd tair merch fach o ardal Aberystwyth, 3 anw, tair triplets fach i nhw. Maen nhw'n canu yn hyfryd iawn, a maen nhw'n digwydd bod yn mynd allan i Ogledd America diwedd y flwyddyn i ganu'n gymynfa gyda Rhys Meirion i'r America. A wedyn bydd parti camddwr gyda ni, yn nhw'n cystadlu yn yr Eisteddfod yma fel parti, a maen nhw'n pobl, os rwy'n yn gwybod, am Evan Williams a Barry Thomas, maen nhw'n cystadlu yn yr Eisteddfodau lleol ac yn genedlaethol. Felly, dyn ni wedi gwahodd nhw ar y nos Wener. Fe fydd na bryd o fwyd, byddwn ni'n hala'r gwybodaeth allan i chi, bydd yn agored. Fydd na dal yn anffodus, achos allwn ni byth y Cymdeithas talu am bawb i ddod, ond fe fydd y manylion yn dod maes o law i chi am y nos Wener. Wedyn ar y nos Sadwrn, dyn ni'n mynd i cael noson lawen gwylio yng nghwmni Meibion y Mynydd, parti o fechgyn o ardal Aberystwyth. Merched Sowan bydd yn cystadlu fan hyn wrthos yma o ardal Tregaron. Dridwn Saber, parti o ferched eto,
Byddan nhw'n cystadlu, a maen nhw wedi bod yn cystadlu mewn eisteddfodau lleol. Dwi'n ymddiheuro mae partïon o ardal Aberystwyth yw'r rhain, ond oedd y pwyllgor wedi rhoi llawr i fi i drefnu'r ddwy noswaith hyn. Felly fyddwn ni yn cael y pobl yma i ddod ato ni, a bydd parti o ukulelis hefyd o Aberystwyth. Maen nhw yn cystadlu yn ffyddlon yn eisteddfodau'r cylch. A'r rhain o chi sydd wedi clywed am Clive Edwards, y gyrrwr mysys, bydd e'n dod i arwen y noswaith yn mwyn cael sioncau pethau i gyd. Byddwch chi'n cael y manylion a'r gwahoddiad. Ar y nos Sadwrn, 10 punt bydd y mynediad, dydw i ddim yn rhy bryd. Nawr ni roi gwybod i chi ar y nos am beth yw'r tair y nos Wener. Felly, penwythnos o ddathlu, fe fydd na gacen pen-blwydd ar y nos Wener, a dwi wedi cael rhywun i noddi'r gacen pen-blwydd yn barod. Dwi'n gobeithio fydd na arian nawdd yn dod fewn hefyd o'r nosweithi hyn i helpu ni dalu am yr artistiaid, lle bod dim arian yn mynd allan o goffre'r Cymdeithas. Dwi wedi chynnu'r cael 1000 o bunnau yn barod. Rhaid i trafod yn y mis nesaf yma gyda rhywun sydd eisiau fod yn ddienw ond eisiau cyfrannu'r Gymdeithas. Ond fi'n gobeithio fydd gweld chi rhan fwyaf ohonoch chi yn y dathliadau hynny. Ond cofiwch bod ni ar y maes, mae rhan fwyaf ohonoch chi wedi bod yn gwrando ar bethau sydd yn mynd mlaen. Dwi'n ddiolchgar iawn i'r rhai sydd wedi gwirfoddoli ar y maes. Mae yna lot o bethau yn mynd i ddigwydd o hyn i ddydd Sadwrn ar ein stondin ni. Felly, diolch draw i gefnogi ni, achos fi'n gwybod bod chi'n fisi iawn, ond cofiwch bod ni ar y maes hefyd. Diolch yn fawr iawn i chi am eich amser pnawn yma, a mae'n drwg da ni bod ni ddim wedi cael. Dwi'n gwybod byddwn ni wedi pechu o'n eraill. Wedi cael gwneud Efo Gary Owen. A dwi'n siŵr gen ni glywed y llais Teido. Ond ni rai un peth, bod ffermwyr ifanc. Sa chi eisiau trefnu, peidiwch yn poeni am ffermwyr ifanc. Mi fyddan yn dod i gysylltiad, oherwydd mae gen i gysylltiad mwy na neb ar hyn o bryd. Y bydd cadeirydd ffermwyr ifanc o bryd yn rhan o'n teulu ni yn mis Medi. Ond cael gair o, a mae'n dod yn bod yn wedi dod i gysylltiad. A dwi yn nabod y prif weithredwr yn dda iawn hefyd. Dwi'n sôn am ffermwyr ifanc. Ie, y prif weithredwr newydd. Ie, dwi'n nabod hi'n dda iawn hefyd. So hwnt y ddau o'n i. Odi. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Diolch yn fawr. A dyn ni mor falch i gael yr oes eleni yma gyda ni heddi. Sawl blwyddyn oedd gron ddim yn dda iawn, ond ragbrwydd felly wedi gwella dda gron, a dyn ni mor falch o weld chi yma. Diolch yn fawr iawn i chi.